shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni November shata 11 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, Guptung ta, rum 7 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe di sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 17, kaji 7 kaw na 10 hta na rai nga ai. Nanhte a shangun nchyang wa, hkauna shawt galaw ai de na shing n rai, sagu rem ai de na du wa yang, dai wa hpe ya jang wa dung nna shat sha la u, nga nna tsun na nanhte hta kadai rai na re ta? Dai shangun nchyang wa hpe mahtang, ngai lusha na shat lusha hpe hkyen lajang u, na a lawng sap hpun la nna, ngai lusha ngut hkra, ngai hpe galaw jaw e, ngai hpe daw jaw ngut jang she, nang lusha lu na ndai, ngu nna tsun na n rai ni? Matsun ai hte maren, hkan galaw shatup ai dai shangun ma hpe Madu gaw chyeju dum ga tsun wu ni? Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, daw jau ai myit masa lam na la lu ga ai. Dai ni na ga shadawn gaw, Madu Yesu hpe gara hku daw jau ra ai hpe sharin ya nga ai. Anhte ni masha ni hpe tsawra myit madun ai shaloi e, karum matum bungli galaw ai gaw, Madu Yesu a hpang hkan ap nawng daw jau ai a npawt lam rai nga ai. Shing rai, Madu Yesu hpe ap nawng ai prat gaw, san pra ai Martina katsi hpe yu la mai nga ai. Shi gaw hpyen la prat hte kashing kamun hkam la na shajin nga yang, bu hpun palawng n kap ai singgu kyin re ai mawhpyi langai mi hte hkrum nu ai. Shaloi lang ta shi a palawng hpe gang je la nna, dai mawhpyi wa hpe jahpun ya nu ai. Dai shana Madu Yesu kaw na hpung shang na matu lajang nga ai Martin gaw, ngai hpe palawng langai mi jaw ai ngu na la lu ai. Bai, sara daw hte tawra byin wa ai Martin gaw matsan dum lama chye ai lam madun nga ai hte, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta grau nna n-gun jat wa ai. Ndai ladat ni hte Martin gaw ap nawng daw jau magam lam hta kangka nga ai. Shing rai, anhte ni mung, kaga masha ni hku nna Madu Yesu hpe ap nawng nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lup Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe gamgran na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai lamang hta gamgran ya ai kaw na naw ngam nga ai. Uru Sengmaw buga de Catholic sasana du shang wa ai ginlam kaw na, daw 16 rai nga ai, Hpakan Sara Gaiwang kata na mare buga ni, hte seng ai lam hpe madat hkaja la yu ga. Shawng nnan Hpakan Sara Gaiwang kata kaw na Sengwan mare gaw, 1985 ning kaw nna dai hpang wa sai mare re hpe chye lu ai. Hpung masha ni mung mare dai hpang wa ai shaning 1985 ning kawn nga hpang wa masai. Shing rai nga nga let, anhte mare buga hpe 1989 ning hta seng sut hpring tsup ai mare rai u ga ngu, Sengwan mare ngu, shingteng amying jaw mare amying dai daw la nga ga ai. Hpung masha htinggaw gaw, Law Jat Wa, Wenyi sara gaw kata, Hpakan ginjaw de tang madun, ginjaw sara kaw nna lit tsam ya, Sara Petru Pausa Laseng hpe 1995 ning kaw nna sara lu la sai. Mungbawng Hpung ningbaw Salang Npap Latawng, amu madu Salang Naw Lang Mungban, Numhpung ningbaw Jan Nhkum Doi Bu, Ramma ningbaw Shadang Lagwi Brang Li ni hpe komiti hkrang hpaw da woi awn la ma ni ai. 2004 ning hta la hpung matut nna hpaw hpang da sai. 1962 ning hta Wadaw Luka Layan Ta Hkawng shaman ya nna, San Joseph nawku jawng gaw kap ai lam hta Salang Npap Latawng lit la nna, komiti manang ni hte hpung masha ni hpe woi awn zinlum let, gaw kap shangut shakre la lu sai rai nga ai. Sengwang lawk galu kaba wa hkra lam woi awn la sai. Chyeju madu kanu kawa ni gaw Salang Npap Latawng, Salang Naw Lang Mungban, Salang Naw Lang Zau Htoi, Jan Nhkum Doi Bu, Salang Hpau Tut La, Salang Nbau Naw, Salang Hkinjawng Tu Sau, Salang La Awng ni rai nga nna, hpung dingkaw gaw 40 tup nga ga ai. Ya tara hkaw sara langai woi awn nga ai. Janggap mare buga hte seng nna, Janggap mare hpe gaw 1974 ning hta Salang Nga Gumsha nta masha ni hte Jan Mashi Lu Awn a kanu kawa ni, I Hkyen Sha, Namsi Namsaw Hkai, Jangwang Sum galaw rai nna, dai hpang wa ai mare re. Janggap maw mung dai mare hta sha re. Lai wa lai sa ni gaw Jangwang Sum mare nga nna tsun shamying hpang wa ma ai. Dai shaloi kaw nna, Jangwang Sum mare shing n rai, Janggap mare ngu amying shingteng lu la wa ai re. Hpung masha ni mung 1974 ning kawn nga hpang wa sai. Dai hpung masha ni hpe 1995 ning kawn Salang Udi Ladoi woi awn hpang wa sai hte, laban nawku mung Jan Ana Dashi Htu nta hta nawku ai rai nga ga ai. Nawku jawng htingra sara gaw Salang Yawhan Tingba Laring hte Salang Patrick Pauhkyi La a sunwang sara re hpe Salang Maran La mari la nna, nawku hpung hpe alu jaw ai sara re. 1995 ning hta Mungbawng Hpung, Numhpung mung hpaw la lu sai. Dai shaning e San Joseph nawku jawng hpe mung gaw kap la lu sai. 1997 ning hta Ramma Hpung matut hpaw la lu sai. Sara Udi Ladoi woi awn lai mat wa ai hpang, shaning law law Hpakan Mashi Kahtawng, Yuma mare kaw nna yu mada ai sara re. Woi awn la wa sai sara ni, Sara Udi Ladoi, Sara Mashi Awng, Sara Pausa Laseng, Sara Mashaw Zau Awng, Sara Tingba Laraw, Sara Hkinjawng Tu Ja ni rai ma ai. Ya ndai labau laika ka ai ten hta e gaw, hpung htinggaw 16 tup nga nga sai rai nga ai. Tara hkaw sara langai woi awn nga ai re. Matut nna Sutnan Kawng mare. Sutnan Kawng mare hpe 1992 ning e mare hpe dai hpang da ai rai nga ai. Dai 1992 ning hta sha hpung masha nga wa ai. Shawng nnan e nga ai hpung masha ni gaw htinggaw 10 tup rai nga ai. Shing rai, dai shaning e sha hpungtau langai, lit hkam sara langai, Mungbawng Hpung, Numhpung, La Hpung, Ramma Hpung, dai zawn rai hpung komiti ni hpe hpaw ninghtan da lu sai. 2001 ning hta e nawku jawng gaw kap hpang wa sai. Ndai Sutnan Kawng mare na nawku jawng hpe San Anthony nawku Htingnu ngu amying shingteng jaw da sai rai nga ai, ngu Uru Seng Maw buga de Catholic sasana du shang wa ai labau lam, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai gam garan ya na nngai, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumpan gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, chyoi pra ai laban jahpat hta e sak hkrung mungga hpe karan kachyan ya ai ga shadawn law law hte nawku hpung masha ni grau chye na na matu mungga htawn shalai ya sai chyeju madu Sara Num Hkalen Hkawn Sin hpe grai chyeju dum ai. Sara Num sak hkrung hkawm sa ai lam mahkra hta Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, anhte Myanmar mungdan hta ja gumhpraw tam yak ai majaw, Miwa ga de ja gumhpraw tam hkawm nga ai nu wa ni yawng hpe grai myit tsang ai. Asak naw ram nga ai ni Miwa ga de n sa ga ngu tsun mayu nngai. Ya yang, grai tsun garu nga ai masha hpe dut sat langai zawn manu n shadan wa ai prat du wa sai majaw, sat dut sha, matut dut sha rai nga ai hpe na lu ai majaw, sadi maja let hkawm sa ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Katung Jau Ginwang San Pawlu Sara Ninghtawn Loiyin mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten hpyen majan a majaw, Panghkak Jau a seng, Loi Je Seng Ja RCM camp kaw shanu nga ai Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, majan a majaw, 10 jan ning yen kau da ai anhte Loiyin buga de, dai ning 2025 ning hta, mam yi kachyi mi wa lu galaw ai, hkai n mai mam ni, munggaw grai kaja tsawm ai rai tim, lai wa sai yinam ta hta hkrun lam grai yak hkak ai sha n-ga, sengke sau manu gaw hpu yi galaw ai hte sau manu hkrat ai hte n hkai na zawn rai mat ai. Myit ru mat sai, mam yi mung n galaw gaw n mai, anhte hpyen yen prat hta grai nan jam jau nga ai lam hpe tsun shana dan lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlim Pa Jau Ginwang lawk lahkawng na ya Miwa hkran kaw du taw nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng gaw, ya ten hta manmaw hpyen majan tsinyam hkrum nga ai Karai magam gun ni rai nga ai wa sara daw ni, wa jau ni, mama ni hte nawku hpung masha ni yawng hpe e Madu Karai Kasang bau sin ai shingnip hta e galoi mung ngwipyaw hkam ja ai hte tawt lai lu u ga, anhte mungdaw mungdan hpyen majan mung lawan simsa wa nna, tinang a sasana hta e grau nna shim lum ai hku na gun hpai lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Zaubung mare kaw nga nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya na zawn rai nna, RVA de laika ka bang lu ai majaw, Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum shakawn dat lu nngai. Ngai ka bang dat ai gasi gangau ni shut shai ai rai timung, htap htup manu ai hku na shapoi ya ai RVA magam gun ni yawng hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum ai. Yawng a ntsa hpa Madu Karai Kasang Wa shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Nding Sut Ing mahkawn da ai, Share Ninghkring Rai Sai ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Woi mu, Jau Ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du nga ai, Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten ja gumhpraw tam shakut nga ai, ningrum ningtau wa hte, nta buga kaw nga ai kasha ni, anu wa ni yawng Karai Kasang bau sin makawp maga ya ai hte, ngwipyaw hkam kaja ai, chyeju hkam la lu mi ga, makam masham lam hta rai tim, grau nna shakut ap nawng sa wa lu nna, magam bungli galaw hkawm sa ai lam shagu hta mung, awng dang ai shaman chyeju hkam la lu mi ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namhpak ga Nahpai mare hta shanu nga ai Julia Labya Yun Seng kaw nna, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, mungdan magam bungli hpe gun hpai shakut ap nawng nga ai, myu tsaw mung tsaw share ninghkring ni yawng hpe, Wa Karai Kasang, galoi mung bau sin makawp maga ya nga nna, hkoi hkap madat la lu mu ga ngu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Sinpra Bum Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung kaw du nga ai, Teresa Nbang Hkawn Pu kaw nna, nna, myit dum nga ai Myitkyina Manhkring kaw shanu nga ai manang ni rai nga ai Sau Bawk, Hkawn Bu, Seng Nan ni yawng hpe marit myit dum let, manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu nna, myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng hkap ra shara ninghtawng Lailaw kaw nga nna, ya lana zup ja IDP kyem kaw shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, amyu hte mungdan a matu magam gun shakut hkawm sa nga ai Myu Tsaw Mung Tsaw share ninghkring ni yawng hpe, Wa Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya nga u ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Nbrang Yun Htang hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai share ninghkring rai sai ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw atang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09455047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.